busnes newydd arall ar y stafell dianol yma Llangefni Cycle Wales. Dewi, faint y tîm o'n? Nathon ni symud i fewn yn mis Ionawr i'r uned yma. A fe mynd y dda yma? Mae'n mynd y dda iawn, yndi. Da chi'n prynu a gwerthu, a da chi hefyd yn gwneud yr Cyclorax yma sy'n gwerthu yn, bell tu hwnt i Sir Fôn. O, yndan, mae'r racs sy'n mynd ar ceir tîm rasio ac ar fanni a pobl sy'n rhedeg busnesau twrio. Yndi, mae wedi mynd allan o bob syniad o gynnau i deg wir. Maen nhw'n mynd i Ffrainc, Sbaen, Werddon. Da ni wedi cael pobl yn holi cyn belled ag America amdanyn nhw. Ie. Bendigedig a ti wedi gwneud. Mae'n fatha swyddi yn y gorffennol yn gweithio efo'r fenter cymdeithasol yn Llangefni, tîm gartrefol yn un o'r rhedeg busnes dy hun nhw. Ynddo. Bendigedig. Bob lwc ti. Os da chi eisiau prynu beic, llogi beic, catrwsio beic, prynu roof rack, rhywbeth Cycle Wales yn Llangefni. Diolch yn fawr.